Esa noche acercamos el cielo hasta que regresó el sol. Me llevó a la luna y me trajo de regreso en segundos. Era como si supiera lo que yo sentía. Se adelantaba mis pensamientos y yo murmuraba su nombre. Luca, Luca. Él sonreía y me miraba directo a los ojos. Gritábamos mientras nuestras bocas creaban otra dimensión. Unos segundos antes de caer dormidos, dijo: siempre me faltará tiempo para tocarte. Yo sonreí. Horas después solo quedaba su aroma y una extraña nota prediciendo los resultados de la Copa del Mundo. Ojalá no lo hubiera conocido. Maldito Luca. Ojalá no hubiera visto esa nota. Ojalá lo hubiera escuchado cuando se fue para que al menos tuviera que mirarme al irse. Apenas estuve unas horas con él, porque su ausencia me arde como si tuviera fuego adentro de mi cuerpo. ¿Por qué no puedo olvidarlo? Aún retumba el sonido de su voz. Nada tiene sentido. Este ardor en mi piel, este pozo en mi pecho, ese aire que me falta, todo este tiempo que me sobra. Es como si se hubiera robado trozos de mis pulmones. No alcanzo a inhalar por completo. Se me acaba el aire y malgasto mi tiempo recordándolo. No entiendo por qué tenemos que pasar de la emoción suprema al dolor extraordinario. Deseo un mundo donde solo existan gozos. Nada tiene sentido. Ojalá todo fuera diferente. Unos matan en nombre del amor y otros nunca lo encuentran. Unos se quedan con recuerdos de una sola noche en la que se les aparecieron todas las estrellas. Hubiéramos brincado de la torre de la TV, juntos, gritando, fumando, viéndonos, sonriendo y deseándonos como locos. Así habría más posibilidad de estar juntos. Así no nos hubiéramos besado. Así no se hubiera ido. Vaya estupidez que hizo al irse. Maldito cobarde. Sé que uno deja de pensar en mí. Mis ojos se le han de aparecer en los de todas las mujeres. En todas me ve a mí. Yo le vi sus venas hinchadas en su cuello. Yo lo vi estremecerse. Yo le vi sus ojos bien abiertos. Sus ojos, maldita sea, eran como soles. Pero los míos también. El día que lo conocí, fue como renacer y morir en unas cuantas horas. Me descontrolaba. Estar a su lado era como girar todo el tiempo. Me ponía el corazón en la garganta y sentía mi cuerpo al borde de un precipicio. Era estar entre el vacío y su boca. Me faltaba el aire, pero a él también. Era fácil perderme en sus ojos, pero él también en los míos. Era como si nos habláramos al estar callados. Soy lo mejor que le ha pasado. Por eso se fue. Se espantó al descubrir que temblaba al verme. Se abrumó al sentir una tormenta de relámpagos en mis manos. Por eso se fue. No quiso exponerse a lidiar con tanta felicidad y tanto miedo a la vez. Se asustó cuando al soltarse de mí, se le apareció un vacío infinito. Que mi recuerdo lo despierte, que se sienta perdido sin mí, que un zumbido constante en el oído le recite mi nombre. Inés, Inés. Que tenga cientos de noches de insomnio. Que al pensarme sienta fuego en el cráneo. Que conozca mujeres con las que sea necesario hablar. Que me busque. Que atraviese el mundo por mí. Que al recordarme se le pierdan las palabras. Se le nuble la vista y se le detenga el corazón. Que le sobre el aliento. Que le sobre el tiempo. Que le falte yo. Muy bien, Dani. Sin saber qué hacer.
Gracias. Un placer.